Chuahsemnak lai lungrawn run in salam thinlung kil ahcun ai bang ṭheo lai nain nun paw zongnak ruangah zu le va bang fingkip tlang kan liah khuachin tluang dangdang tiangin Chawle bok dang te ah nun har ngai in zei nan ruah ah hen hi tluk tai tai nan tuar Thalai kong no bang hren nan ton zawn ah lungrawn run rep lo nan vun hlam ruang mang lai mu Pasal lai sai lo hacang rial nan ca thlacam kan dai bal lo nan thlan te man cu khua le ram ca le Khrihfabu caah lunglawmhnak. Pathian dam te lam kan hruai hika hin cung le hin cin sinah dam tein kan rong phak i an ni ang nih lunglawm tein an rak kan don i kan lunglawm tein kan ton kho caah misibik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Thlacamnak tawite kan van ngaih lai i kan caan hman hna ning ka van that tak lai. Caan tlai cu kamah ka rak si lai. Cun thawknak ah khan ucung nih thla kan campiak te lai. Cun hlasaknak 358. Cun laksawng hung te kan ken mi um i laksawng peknak ah khan thawngcung pan laksawng rak kan pek piak te lai. Cun lawmhnak biachimnak le chungkhar lei in thlacam cahnak le anmah duhherh biachimnak thawng si ve te lai. Cun chungkhar ca thlacamnak si lai i sui nih kan campiak te lai. Thawngṭha khan kawi biak biak hlei rak si te lai donghnak ah kan rian pa rak si te lai. Tu cu mang thlak cang lai. Caan ṭha caan sunglawi kan pe i dawtnak tlamtling ngeimi kan biakmi kan Pa kan Pathian na cung kan lawpi ni min thiang kan thangṭhat hringhran ko. Ni kan caan hmannak vialte na kut ah kan chiah na Fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Lawmhnak thlang ka lung cu a um Jesuh ceunak ca Jesuh ceunak ca Hi ceunak nih na kan ceu deuh Hi ceunak nih na kan ceu deuh Ka lung chung a um Ka lung chung a um Aw hi lawmhnak hi lawmhnak Aw hi lawmhnak hi Kanmah ka kan siaherhnak nak kan ka in Kawlram min put in kan biakinn zong nanmah kut in nan han kan sak piak i nan cungah hin lawmhnak tampi kan ngeih ko. Sihmanhsehlaw lawmhnak tampi cu kan ngeih ko nain kan laksawng cu tampi cu kan ngeih lo ti zong kha kan chim ka duh. Kanmah kan zei laksawng he te kanmah siaherhnak te khi kan laksak ve mi um i kha lawmhnak biachimnak hong sim sa lai i kanmah lei hong dih tik khan kanmah lei in biachim awk an ngeimi biachim chim awk an ngeimi le thlacam an duhmi thlacam cu caan ah kha si ve te lai. Ka hin nau le zong kan ko hna nain kan lungthin kan ruahnak khi zeihmanh a va si lo zong kan u le um hna ti khin an hna ngam i chim zia kan thiam lo si si le ruah zia kan thiam deuh ti kha hmasa van chim ka duhmi si. Cung si zong ah cun cin si zong ah hika hin nan kan zoh tikah hin nan lung zong a si lo ngai te ko lai. Kan u le zong um hna nain hi kan u le hi US ram cu kan hlan in nan hmanh kan sining hi hngal ciami nan si tikah an rianṭuan an awk kho ve lo ruangah khan ti ngai ko hna nain kan zuih kho lo. Cun nu tete zong hika hin kan zui te u tiah kan ti ko hna nain nu pawl zong kha rian a ṭuan hlo lem hna. Vei zeizat si dah hi rian hi kan tuih hnga, zei khum a si zong ah ruah zia kan thiam ko lai tiin kanmah fial hi kan run ra thawhnak a si. Kanmah leikap zong ah kan chambau ngaimi nan inn kan rong luh tikah min hmai pal te nan van kan don tikah khin nan hmai kan ceng kha lo hna. Cu a ruang cu zei dah a si tiah khan khua le ram min a rong hna i khua le ram nih kan tlawn lai tiah thanuam ngai nan rak kan or lio ah hika hin nu zong ra te loin cunin kan u le deuh zong ra te loin kan rong phak tikah khin khatlei in cun nan tha zong a chia men ko lai. Sinain khatlei khi in cun kan khua le kan ram nih an rong kan tlawn ti kha lunglawmhnak in kan cohlan piak ko ti kha hmasa van chim ka duhmi si. Tutan ni kan ronmi ah hin bikin van chim kan duhmi cun hika hin zu et hin a rak phami kan nih vantlang minung in cun a minung tein cun kan ṭhathnem ngai ve ko. Kan tlik takmi kan khua kan ram i kan vantlang khua an herh an pang hi van tuah awk hnga caah khin nanmah rian hi a si hrimhrim lo. Asinain kanmah rian khi a si ko bu ah khan nannih nan thinlung put hi a zei si zongah nan rian kan rian ti si lo. Pathian nih thlua kan chuahmi kannih kan tincomi te hin hika hin a zei si zongah kan tlik takmi vantlang khua cu cungcung zong a bik in van dok ka duhmi ahcun vantlang hi a phak hmat pha lai hlah si lo hmeh lo. Sinain vantlang cu ka khua si timi lungput na ngeihmi cungah hin a tampi kan rawk. Jesuh min in a rungmi vialte siseh, cun kan tlik takmi vantlang khuami aiawh in a rungmi kan si caah Jesuh min in thluachuah kan san pek hna ti kha van chim ka duhmi si. Hika hin kan khua le kan ram ah harsa ngai tein lungrethei ngai tein khua kan ruah lio kan tlik takmi khua le ram zong nih lungrethei in kannih nih zeitindah thazaang a ṭha deuhmi le thazaang a ngei deuhmi vialte nih ramleng ah an kan pehtak cang i hihi zeitin dah kan tuah lai tiah lungsivang ngai te an um lio caan ah nannih nih a zeikhum a si zongah nan lungre rak thei hlah u. Pathian thangṭhatnak ka hmun cu hika hin kan khua le kan rammi nih lunglawm tein zalong tein Pathian nan thangṭhatnak ah siseh timi thluachuah hmuhnak hnga ca tiin nan han timhtuah piakmi hna kha khuami vialte nih kan rawk i kan tlik takmi hna zong nih a rawm lai hna i nan sinah mi zeizat an chim cu kan theih ve ti lo ta kan mit zong nih a hmuh kho lo hna. Hika hin Laitlang ah va siseh law cu tarnu tarpa zong tein a pok lem hnga hna i lawmhnak bia tampi an chim hnga, mitthli tlaknak zong tampi kan ton hnga. Hi lio ah hin cu mitthli tlaknak ti ka ti tikah ngaihchiatnak mitthli si lo lunglawmhnak mitthli hi nihin ni caan ah tuzaan zan caan ah hin a luan a rak luan awk si. Asinain hika hin nan kan zoh tikah hin pakhat le pakhat van zoh tikah hin kan ngaih a chia, kan tha a nuam lung ah kan ngaih a chia ko nain kan ngaih kan tha a nuam ti kan van ti leng ah hin a zei khi ti nan hmai lung ah khin chim awk le reh awk zei zong kan thiam lo. Nan tuan nan thawhnak cungah siseh, hiti nan pumpawcawmnak ca nan thawh nan ṭuanmi cungah Pathian nih thluachuah zan pe hna seh law hlawhtlinnak zong zan pe hna seh, cun ngandamnak zong zan pe hna seh law nannih nih nan herhmi kan hnulei ah ka ron nih ka chimmi tlawmpal te van pehtak ka duhmi ahcun nannih nih nan herhmi hi Pathian nih cun nan duhmi lawng in nan ka hal i nan herhmi taktak in a hngaltu cu keimah ka si tiah ti bantukin atu lio te nan herhmi thengte zong hi Pathian nih thluachuahnak zan pe hna seh law Jesuh min in thluachuah hrimhrim kha khuami aiawh in thluachuah kan zan pek hna. Hi thluachuah hi Elisa le Gehazi nih khual an tlawn i Sunam minu nih tlun inn ṭha tein a rak on hna i a ṭhutpi a topi hna i an retheih caan ah tikik te a rak pek tawn hna. Cu lio cu ti a si ve ruah cu ti a rak tuah hna nak cunin Pathian mi nih zei si zongah a zoh a zoh tikah khan Hmai kum atu ti kan rat ahhin cun na phei cung te ah fate na pom te lai tiah Elisa nih a rak ti bantuk khan in kannih zong nih vantlang khua aiawh in thluachuah kan zan pekmi hna hi hmai kum atu ti kan rak phak tikah khan cun na phei cung te hin fanu te a si pek ah fapa te a si pek ah kan hmuh ve te lai ti kha cucu cu fa thluachuah hrimhrim kha Pat Jesuh min in kan zan pek hna nan hmuh hrimhrim fawn lai kan hmuh cang tiah thil nan hal tikah khin ka hmuh te lai ti in si loin ka hmuh cang tiah lunglawm tein cohlang u tiah cathiang nih ti bantukin hi zong hi khuami vialte nih lunglawm tein kan cohlan i nanmah zong nih nan cohlan i hi thil tete kan ron putmi ah hin van peh ka duhmi ahcun a tluk a tlak khi cu a si lo. Cucaah cun dawtnak timi le khua le ram min in hika hin ngakchia tete lawngte a si hna i cun upa kum khua in cun upa ngai zong kan hong si ve ko nain hleice in van nawl ka zan duhmi hna cun hi thil an tuahmi hi a zei si zong ah cuti deuh in a si awk a si nain ti zong khi va um ko hmaseh law hi ti thil te khua an rak khanmi le an hruaitu tete nih hin ma khua lei ah zei konglam tete a hnge lomi lawng te nih hika kan van um tikah mah fellowship nak ah ṭhithruainak kan van tuah tikah hi thil tete an lungthin a hon chuah hi Pathian nih thluachuah a pek hna i khua-awng tete an pemnak a va cang ve ko seh. A zei si zongah kannih nih a hme a ngan ti kha kan khin thlai lo i laksawng khuami nih thluachuah an kan pekmi, khuami nih roca an kan pekmi le khuami nih thluachuah hiti angki te kan ron putmi zong hi khua le ram min in a si timi upatnak te tu khan in kan cohlan piak ko u ti kha van chim ka duhmi a si. Hika hin biachim tete zong tampi an duh cio rih lai caah khan cu vial cu kei ka chim duhmi siseh law ka chim hrelhmi a um a si si le kan siarem lonak tete tlamtlin lonak a um a si si ahcun a ruah zia kan thiam law kan ngaithiam te ko u ti kha donghnak ah kan chim ka duhmi si ka hrulh. Khi chim awk zong khi ka thei lo zeicah ka ti ahcun mah bantuk te hna ruahnak tiang lam von ngeihmi le a khi tiang ruahnak lam ngeih dingmi khi kei cu ka lung hrimhrim zong khin a phanh lomi si. Cun lawmhnak biachim ding ti zong hin ka von dir lai te ka ti hin lawmhnak bia zong zeihmanh a chim thiammi zong ka si lo. Cun ka von ruah ṭhanmi cu lawmhnak bia ka von chim lo ah khan cun lawmhnak ka ka lawm ko ti i ṭhut khi cu zeihmanh a santlaihnak um lo tiah ka ti. I ka von dir i nan cungah kaa lawm ti ka mithmai te ka von dirmi kha cu keimah hi ka ca cun a mual a ngei bik si lai timi ruahnak thinlung in atu ka dirmi si. Zeicahtiah cun kei cu ka ti bantuk in kan dung le ka chim bantuk in zeihmanh bia a chim thiammi ka si lo. Capo ṭuaṭa khi hawi le kom he bia van i thawt ṭuaṭa lawng khi a chim khomi ka si. I mi hmai hin bantuk hi te hna lawmhnak biachim te hna ka caan a har ngaingai mi si. Cun hi lawmhnak bia van chim ding zongah hin lawmhnak bia hmanh khi chim a tlak ding mi a tlak mi khi kan si lo kan nih a taktak lo ahcun. Zeicahtiah cun zeihmanh kan tuahmi zong um lo. Hi vantlang ti zong hin nanmah tu nih inn kan vei zongah inn luh zongah zan hi zan thumpi nan kan rat hnawh nan kan riahpi a zei paoh ah nan kan kilkaw nan kan ven. Darat kan tlun zong he nan kan len nan kan zohkhenh. Kanmah tu nih khan mah bantuk lawmhnak bia chim in kanmah tu nih tuah dingmi rian dirhmun ke kan si. Asinain kei nih cun mah bantuk ruahnak kha ka ngei lo. Ka van chim cia bantukin nannih nih kannih san kan tlaih lo parah mah tin hna ruahnak nan ngeihmi khi cu ka khuaruah lei zong ka har. Zeicah ka ti ahcun kannih cu ka ti bantuk cun kan tuah khawhmi zong um lo. Cun vantlang zongah khi i tumfonhnak zongah zeihmanh man a tlami zong kan si lo. I tuzan caan ah hin nanmah hrimhrim hin kan khuami te khuami hmuh bak in nan kan hmuh i u le nau hmuh in nan kan hmuh tik nan cung hin kaa lawm tuk hringhran. Zeicah ka ti ahcun ṭhaṭha zong ka ti tawn. Dalat ka tlun zongah khin kei cu kan khuami zong khi ka chim bantuk cun mi a va lengmi zong an si lo. Cun keimah zong nih khan va len hei ti bantuk zong khi a hmangmi zong ka si lo. Asinain vantlangmi cu kan zoh tawn hna hin ka u le zong ka ti tawnmi hna cu kannih hai phaimi kan dirhmun le vantlang kan dirhmun cu aa dang tuk ee ka ti. Zeicah ka ti ahcun ṭhaṭha he kan i um tik hin vantlang an dirhmun le an sining le kannih kan khua kan sining hi ka zoh lengmang tikah hin zeiti hmanh in vantlang hi a zeihmanh kan tluhnak hnga um lo ee ka ti. Kan va tlun caan ah hin an kan len an kan ah mah ti nan mah ti an kan chawnh an kan biak. Kannih kan khua cu kan va tlun kan va len na hmanh ah. zeitik dah nan kan tlawn ṭhan ti lai hei ti hmanh khi um bal lo ee ka ti. Cun nan sinah lunglawmhnak tampi ka ngeihmi cu nannih vantlak cu lungrual tein nan um kho i thil nan tuahmi tete ka zoh tik zong ah hin nannih cu kan thangṭhat ngai hna. Mai atu ka nau le zong ka ti tawnmi hna si nannih cu nan lung nan i rual i mah tin ruahnak thinlung nan ngei na mah vantlangmi lawng si loin hika hi uṭan ah keleṭha kan um i hiti te hin kum a caan te zong nan kan tlawn tawn. Kan khuami zoh khuami dirhmun taktak ah hin nan kan hmuh tik hin nan cungah kaa lawm khun. Zeicah ka ti ahcun tuzan caan ah hin kannih hi zeihmanh ṭhatnak a tuah khomi zong kan si lo. Zeihmanh a tuah ka chim bawi hra bantuk cun ma bantuk khi mi ca ṭhatnak a tuahmi zong kan si lo nain tuzan caan ah hin mah bantuk ruahnak te nan ngeihmi hrimhrim hi ka ruahnak hrimhrim nih a phanh lo bakmi si. I hiti ruahnak te nan von ngeihmi te hna hi kapkhat len cun kapkhat len ka von ruah cun ziah liamcia caan ah khan aw mat hin thil khi vantlang caan ka hei tuah hnga lo ti te hna man khi ruahnak ngei. Zeicah ka ti cun kan tling kan tlak lo zeihmanh kan tuahmi um lo na te mah tluk nan kan dawt le mah tluk in nan kan zoh tikah hin mah tluk in thil nan kan pek mah bantuk in nan tuahsernak nan langh tikah nan tuahsernak lawng si loin nan mipum le nan caan hrimhrim nan kan pek tikah hin nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. America na cun caan i pek hi har tukmi si i mah vialte nan rak rai hi bantuk nan tuah dan zong hin a caan hi tampi nan pek lai timi ruahnak ka ngei. Zeicah cu America na cun thil a fate zong a fawi tein tuah khawh a si lo. I America na cun a busy nak ram ah kan um tikah zei paoh te thaba le rengzai tein nan rak rai. Lampi cung zongah motor i cit timi hi a fawi lo bakmi a si. A mongtu cu chim lo a cit hmanh i i cit hmanh a fawi lomi si. Nai pakhat chung ṭhut te hmanh ka fawi lo. I mah vialte caan pek in mah hi na khika hin u le nau kan u le kan nau le zong tampi kan in hmuh hna tikhin nan cungah kaa lawm tuk hringhran. I lawmhnak bia ka chim lai ka timi ka ti bantuk cun ka chimmi hi cu ka vun dir i ka vun chimmi si. Asinain ka chimmi par a tlam a tling lomi vialte khi rak ka ngaithiam law ka chim bantuk cun ka vun dir i kaa lawm tuk tiah ka timi te kha ka bi hi a sang bik si lai timi kha vun theihter ta ka duhmi si. I tuzan caan ah hin kan i lawm tuk hringhran. Hmailei vantlang nan um kalnak zong ah siseh Pathian nih thlaw in chuah chin hna seh. Khua a khang lai a reltu mah bantuk ruahnak a ngeimi le a nan tuah nan veimi zong hin hmailei caan ah mah nakin Pathian nih ruahnak ṭha deuh le fimnak khua le ram dawtnak thinlung kha Pathian nih an pumpak nan cung cio siseh vantlang lei ummi kan nu kan nau cio hna zong siseh an cung hin Pathian nih thluachuah pe cio hna selaw fimnak zong pe cio hna selaw ngandamnak zong kha pe cio hna seh timi kha vun chim ta ka duh i tuzan caan ah hin nan cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Nan hmai zong hrimhrim i nan rak rat taktak i ka von hmuh hna khan cun nan rat hlan ka cu ka zeihmanh ka poi lo na ten inn nan von lu kan von hmuh hna khan cun khi ka thin ka phang zeitin dah ka um hnga timi khi ka ruat. Ka hmai zong ka chian hi bantuk khin ka um. Zeicahtiah cun nan mithmai kan kham hrimhrim hna lo. Zeicahtiah cun kan phu kan tlak lomi thil nan tuah tikah khan nan mithmai kan in khap hrimhrim hna lo. Asinain nan cung hin kan i lawm tuk hringhran timi kha vun chim ta ka duhmi si. Tampi ka lawm. Tu tu voi khat bak hi ka chan cu ka dir me si bia bia chim ah chim lo chim lo um kho ve lo ti. Ka thawngpang kha kan theih tawn i vantlang e tlawn an cun rawi hna ti thawng kha kan theih tawn i zeitin dah si hnga ka ti. Mah ka thin khi a phang cung cung hi ka chip tawn cu roca a si mang e ti tu hna khi unheu nih a ka chip ti kan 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 return hrimhrim lo mi roca he hin kan nupa khi ka tuk khi a sum mi hi roca hi kan nih nih vantlang ca i kan hei kan kan dawt kho awk zah hmanh in kan cun dawt kho lo hna. Khua khua lei zong kan kan si kan zoh kho awk tluk hmanh in kan kan zoh kho lo. Mi khi si khi khi a te hmua taktak te kan hei tuah mi te ah ti hin roca nan hoi hna nan rung kan put cu ma ti khi kan return hrimhrim lo. Lam cawh hei ti si zong ah electric lei hei ti si zong kan nih kan thazaang zong pakhat man zong a te lo. Zeihmanh khi kan te kho nak khi um lo nain khi hawi thinlung nan ngeihmi hi ti khi ka tuk sum khi ka tha ka tha nuam ka tha nuam hnga nak hin ti ka tuk ka sum ka tah hna khi chuak. Kanmah nupa in kan ri ṭang hrimhrim lo nain hi nan kan tuahmi hi kanmah nak hi pek awk kanmah nak pek awk dangdang nan nan ruahnak he nan thazaang he a tuanmi khi nan tampi ko nain mi hi kanmah thengmang mi nan kan pekmi hi khi karlop ning ah khin ti ka ngaihchia. Nan zapi cungah Pathian nih thluachuahnak can pe cio hna seh law. Hmailei hmailei zongah khi nanmah nih hin tihin kan humhak zungzal le kan daw zungzal ko tiah kan nawl hna. Kan lop rero. Thla kan cam lai kamah nih fak piin ka cam lai nan thinlung chung te khan in zei si zongah van thluachuah lei thluachuah hmuh khawhnak hnga ding ca chungkhar lei ca thla rak cam law pin thla kan cam piak ve ti kha van ca kan duh hna kan zapi thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah. Bawipa, tuyan zan caan ah na fale hna Bawipa, van zing caan i Bawipa, na fale hna nih kan chim kan relmi vialte hi a thiangmi raithawinak bantuk in nangmah nih kan cohlan piak hram ko tiin kan pum le kan caan le kan program vialte nangmah kut ah thar chat in kan khamtu na Fapa Jesuh Khrih min sin thla ka cam ka Pathian. Amen. Kannih zong nih hin atu ah hin Kanmah vantlang khua in aiawh in na sin lunglawmnak bia kan rak chim lawng khi si loin kannih vantlang khua ai kannih vantlang khua vialte nih kan Pathian min i put duak lo nan chungkhar khuakar ah lunglawmnak bia kan rak chim khi si. Bawipa nih kan thluachuahnak pek piak seh. Amen. Thlacam pah ah ka chim te lai ti ka ruah hrimhrim mi si. Dir kha bang tam ngai te lai ti ka ti nain lunglawmhnak na chim kan ca har cio i kan van dir cio kho lomi kha ka le innchungkhar khar zong van kan theithiam ko ti kha van chim ta ka duh. Pathian nih thluachuah a pekmi hna Pathian nih a zoh hna thluachuah a pek tawn hna. Solomon te hna a halmi le an rumnak dawhnak vawlei thluachuah phun zakip ti cawk lo a rak pek kha Pathian a lung a tlin caah khan Pathian nih thluachuah a rak pek si ko. Cucaah hmailei zongah Thluachuah a ngeitu kan Pathian nih hin thluachuah can pe zungzal ko hna seh ti kha a hmasa bik te van chim ka duhmi si. Zeicah ti cun thluachuah pek tlak in misual kan chim sel kan Pathian zong nih kan ngaithiam seh law Pathian thluachuah hmu tlak kan minung zong nih zumhnak min kan can hmuh hna i Pathian lung zong a ra lawm lai ti kan hmuh ruang kan chim ngammi si. Chat nih umchanmi nan si, khua nih umchanmi nan si, rualchan saruah khua le rammi nih umchanmi si hi a vawlei taksa porhlawtnak si loin Pathian thawng kan si ti Pathian dawtnak a thei zungzalmi nan si caah hmailei zong Pathian thluachuah nan ton hnga ding ca hin hi kan chim ngam ve na si. Cunin a rami kan zoh ula cingek ret rut in hmuchung ka a botuk le botak lawng te kan ron. Cunin dalat a phami zong zei hlei cio cu kan nih khua he te cu kan va si lo e. Kan tip kan tuhmi zong a phu a phai zong kan ti kho lo leng a thiam ngai mi kan si lo hna cun lawmhnak bia va chim ko ko zong ka kheng khom ma kan um lo kan lungduh min a tuk khomi kan si lo cunin chim awk hnga zat zong a chim khomi kan si lo hmailei kan kar hlan lai nak zong ah huhphet hom chom hau mi kilven chom hau zungzal mi kan si lai kan nih khua ci sifah lei in siseh hmur chung ka at lei mi lawh lo cu chim hau lo kan si sihmanhsehlaw Minung taksa lei in santlai lo sihmanh hlah usilaw Pathian dawtmi cu kan si ve ko timi kha van chim ta ka duh fawn. Zeicahtiah cun khat le khat kan i umthunak le khat le khat kan i kilkawi tawnnak tu hi Pathian sunparnak caah a si tawn ko. Cucaah cun hmailei ah khat le khat ruhum thu le khat le khat ra theihthiam. Cun hika lei zong hin ron nih rong umpi rong ṭhutpi lawmhnak bia chim na kan duh sinan tu ka chim cia bang zeihmanh a thiam hna kan si lo. Kan tuahsernak le kan lungthin tu hi kan hmu ko ti ka van chim ka duhmi si. Pakhat te van chim ta ka duhmi cu zeidah van chim ta ka duh ti ahcun misual he an rak velhmi lamthlang ah an rak hlonhmi pa kha micheu nih cun an hmuh i an kaltak. An lattak thluahmah. Sihmanhsehlaw Samaria miṭha pa a rat tikah a zoh i a rang cungah a chuan i a rang cung a chuan i a va kalpi i sizung kan ti lai cu kha inn khan a va chiah bang lai inn ah a dihmi vialte kha atu ka phaisa nih tli hlah hna sehlaw a dihmi vialte kha van ka chim ṭhan te law ka kir lei ah pek khawh kan zuam te hna lai tiah a rak timi kha zei ruang dah cu te cu van chim ka duh timi cu kan biakinn ah kongkau ah khin ti a duhmi zong kan um lai, a ti kho lomi zong kan um lai, a ti khomi zong nih ti lungthin ngei lomi kan um lai. Sihmanhsehlaw kan nan lungthin ah Pathian rian a ṭuan tikah kan biakinn rawkcat nelnul in lungkawi nelnul a um. Cu kan biakinn cu Pathian thangṭhatnak caan ah zeitik ah dah a tlak te hnga? Hoi hngal lo zeitin dah hi biakinn hi a va dir kho va um kho ṭhan te hnga tiah mitthli khuasak lio ah a dihmi paohpaoh kanmah nih ṭavuan kan lak lai ti bia a thangmi hi Samari miṭha pa kha kannih ca ko ah hin kannih vantlang ca ko hin nan nupa he nan hung si mang ti kha van chim ka duhmi si. Hmailei ah hi nan timhtuahnak le nan ruahnak vialte hi Pathian sin a rami si caah nan cungah Pathian dawtnak le Pathian thluachuah hi dong hin hlah seh ti kha van chim ṭha ka duhmi si. Cun pakhat van chim ta ka duh rihmi cu nan van kan ngaihthiam ni lah haumi cu tuzan zong he riahcaam le ṭhut buai tein um kan duh ko sihmanhsehlaw ni le caan zuih ram cu retheih cio a si lengah cu vial cu kan donghnak biachim khomi siseh law kan duhmi le kan herhmi hi a tam lengluang chim awk rel awk a tam lengluang si hna sehlaw kan theithiam ko law Pathian zong nih kan theithiam sehlaw tlamtling tein hin kar kan hlainak dah min min hlapi um hmat te sehlaw a kan kilvengtu le hmunkhat ah kan chiatu a kan funtomtu cu Pathian si ko caah Pathian bochan tu hin caan kan hman ahcun kan nunnak nih caan ṭha cu kan zungzal ko lai ti kha kan chim ta ka duh zapi te thla kan cam lai. Hallelujah dawtnak tlamtling lam kan hruaitu ka pa hmasabik na min thangṭhat ko seh. Atu lio caan mithi tla in le Zeitindah bantuk hi kan nih cu ngakchia kan si tikah khan bantuk hi zeitindah khin utling zong kha ka von chawnh ka u le zong ka von chawnh hna ka nu le pa ka von chimh hna ka nu le ka pa nih an timi cu mah bantuk i tu ahcun vei pe vok pe nan thah hna hau lai cu tiah ka nu nih khan ka nu aw kan nih cu nifatin te rian ṭuanmi kan si vok thah caan zong cu kan ngei lo ti khin ka hei ti cu zeitindah nan tuah hnga ti khan a hei ka ti ve i kan mi nih zeihmanh ka ti bantuk cun vok i thah le vei kha i don timi kha a sunglawi tukmi a rak si ko sinain kan sining cu nan kan theih bantukin nifatin te rian ṭuanmi kan si va kal dualmal khi a nuh cu hei nuam ko hnga asinain tuzaan caan hin kan zong kan i lawm tuk tinak ah aho dah rak sawm vok thah caan ah kan zong kan i lawm. Eh, jia ji no. Cung cung hi a rak phak ka hin zei lo ka hin na boy nul in ah hin rak ngam thu maka kha a rak um pah tawn. Pakhat na boy nu ne khan ha oh khai na boy nu ne khan tin rak zau tawn na boy nu ak chim ning maw Cung cung hi ka zoh tawn i a fel ning le ma cun a palek a sining le vei ka zoh tawn i me he na bawipa he um hlah seh la cung cung zong he he ma balau bak ka chuah hnga ti khi a rak ka chimh nain sim si na bawinu cung cung man uar nawn ka ti a salo a um tu le a fel ning le a rian tuan ka zoh tik hin rian tuan ka mah ka lum lo nain ka zoh tik ka tha tho ti si ka lung chung mi cu kan ni le ni hin van duh ve hna sehlaw ti ka duh kan ni le an mui nih chia cung cung le palek le si ti kha van si ti kha khan na khan ka pe sa lai hna ti ka pe sa lai hna ti khin kan ni le kan ni le kan far si ka zoh hna ti kha mi duh o ha phun si lo hna ti ti na khan hoi hnu zan ko um mi ya mi ya zoh sa ok si lo hna ti ka ti ti nu kan ni kha le kha ka van forh hna ti kha an ni kha zeimat tlangval lei ah wudana mi an si ve lo te ka heh lo i ka heh a zik ti ma ti chip awk ka heh ve rim ti lo hna i nikhat cu e ti rian ke tuan tang han bia kha bia kha man tho te hna se lo te ka ti e cung cung ne ze ka ti bia chim la chim lo chu ka heh lo kan rak tin sim min hai pan non ti um he te ti ma kha kha khan cung cung nih bia kha rak chim dawh a si. Ma chung ta chung kha bia chim mi te kha zei ka ti dah hram thok te kha si hnga mo nau cin nih ma chim ma sa hnga cung cung nih. Ti kha ma kha in an mah lawng te um lio te bia te kha fak tok te ka si do si. Kan ni kan sa tuk lo ah. Te telephone man biak maw, message man kuat maw? Ja telephone man ngai tung lo ah. Nu tampi he zong kan i hmu, pa tampi he zong, pa tampi he zong kan i hmu cio e. America nak lawng cang lo cu. America na kan phat ka tin ti nu zong an um lo, tlangval zong um lo, ke zong tlangval pakhat lo, kan ti zong ngak pakhat bak si ve. Birthday birthday kan kale birthday kan kale zan re kan ei ti hna. Nu le va taktak van si ong hnga i ka zan duh ko ti zong chim lo, ka zan duh lo ti zong um lo e. Ma cu hnakte tuang tuan bang a si lai lo. Ka cun na mah le ka zan duh ko ti na mit na au zong hnga lo. Bia ka khan na chim zong hnga lo. Maw ti nu na mah chim zong hnga lo. Kan duh ti mi hi ti kan i chim ve ve le kan mi mai bak kan kan i thei. A biapi a biapi cu ti zeihmanh si lo cun ka chim lai. Sa he ka suai nak cu ka zi mui ho bak kan ka suai. Ka zi mui rim bak ka hel bak mi si. Bak se phi bak se. Cu cu nu cin a zi mui ho cu ti nan rak khan sang te ning sin. A diam cang lai. Han. A zi mui ho te se na du ma chung chung ko khe na du la. A zi mui te a ka suai ka suai ti kan um nu lo ka chim ko. Rak rum ma khan pu sem ne chim ton nak bang si cun Houston dai la ta hong tli hna ti phun phai chim ma kha nan hong tli ka khan nu cin ni khan nama kher lo a zim hi hon kher do. Tuhin a khuasak tum taktak bochan tlak in nan hong dir cang. Cung cung na rak zoh lio na rak duh lio ṭhit awk taktak vat awk taktak na rak duh lio hin a ka cawmtu ah a tlak ko ti na rak ruah bia ma si maw? A mui sam zoh tu in dah na rak A zi mui cu dah te kan ti. A zi na rak zoh si lo ah a ka cawm lai a mui sam zong a za a lungthin zong dah a za tiah na rak ruah eh hiti te na rak umnak a si. Ai mai cu cu fe tu cu fe a mui sam cu ti dun ak do bak lo. Rom ting tiang ti bak khi si khi a thi lai te khi lo. Ti ti um tu khi a fel ri mi khi a fel ri ro mi ni khan ai dia mu hoi mi ka vat lo a hau hlei da ka vat lai ti mi khi mi hoi ni he ni a ka chom la hau lei hau ni da ka chom lai ti mi khi. Kan lak ma kha te. Cu tu na sushi sai he hika nan umnak nan inn in motor kan nai zeidah minute zeidah dah nan maw? Ke ka dawr cu minute 15 hika cu minute 5. Sa tuannak ka minute 5 ke ka dawr ka cu minute 15. Cun ta zeitik ah dah nan off day he si? Off day kan ngei lo. Off day ngei lo. Oh. Christmas le Easter Sunday le Thanksgiving ni thum kan off. Kum khat ah te. Kum khat ah ni thum nan off te. Mah lawng si ko. Ka hin bochan tlak in tlangval pakhat na kan dirpi caah na rianṭuan ning tlamtlin le tlin lo te hna cun a dangdang na khuasak tintuk na sining tlawmpal nan kan chim ve tuah. Tlamtling ka hin nifatin rian kan ṭuan. Tlamtling. Kan i lawm. Rian ṭuan zungzal si ko. Cunin ta pakhat van hal kan duh rihmi cu tlangve saulak na kan si piak cang e bang le hoi te zong a hau pah cang te kan can hmuh piak na mah lungthin ah tah a hau ko cang khuami le rammi le hoi le kom zong nih nan ka ṭanpi hau ko cang he timi ruahnak na kan ngeih kho ma seh na kan chim kho ma seh. Dusa in dusa in. Duhsah an ti sisawh cu kanmah nih kan siaherhmi hi van ṭanpi awk bang hawi ah hat bak cang ko ti kan ruah. Makha ca khan duhsah an ti sawhsawh lo in nanmah zong nih biatak deuh nan ka ṭanpi a hau cang ko timi ruahnak cu na ngaih kho lo te. Nan ka ṭanpi te ko lai. Na duh na duhmi minung Bible ca chung a thlin ti lo zong na chim ve ti. Silo cun hmailei cun Tu tu kum ni cu sa ka dawh lai ti ko. Hmailei cu kan zuam cio lai. Kan ṭi lai.